Wel, mae coedlannau a coed yr ardal wedi bod yn rhan bwysig iawn o wedi. Ers plentyndod, dwi'n meddwl mai ysgol ym plentyndod oedd y goedlan. Ac erbyn hyn, dwi'n gweithio bob dydd efo coed yn fanylo, ac wrth gwrs mae'n hi wedi cael ei adnaddu yn gyfan gwbl o goed hefyd. Felly mae nhw'n hynod o bwysig i mi, yn fyw ac yn farw. Dwi'n meddwl bod yr afon Dwyfor yma mor bwysig i mi, oherwydd bod yr afon yn ymlwybro ac yn canu trwy'r coed. Ta chi'n cerdded trwy'r coed yma cael gada am eiliad, mi glywch chi'r afon yn sibrw trwy'r canghynna. Pan fyddai'n edrych ar coed, mewn ffordd, beth dwi'n weld ydi cynfas y dyfodol ydy. Dwi'n gweld rhywbeth fydd yna am amser maith. Ac pan fyddai'n edrych ar coed, dwi'n meddwl, wel, beth dwi eisiau weld yn y dyfodol? A mae'r coed yn ymateb i mi felly. Dwi'n meddwl yna un peth am y coed dwi'n teimlo sy'n bwysig. Maen nhw'n wahodd i dynnu fy hun allan o lleiedwi unrhyw adeg. Mae'r coed o'r amgylch fi yn mynd i deimlo bod yna rhywbeth mwy na fi na, a bod yna rhywbeth am fod yn barhau yma wedi mi adael y ddaear yma. Os da chi'n byw yng Nghymru, da chi'n byw yn y goedwig. Mae mor syml â hynny. Mae'n coed yn amgylchu ni ym mhob man, yn ym pentrefi ni, dan y pafin, mae tu allan i'r tŷ, wylod yr ardd, pob man dych chi'n edrych, heblaw mae allan i'r môr, dych chi'n edrych i'r coed.